Dumelang bana, ya buang le lona tsatsing la kajeno ke mme Dieketseng Tshokotsi, mme ke thabetse ho ba le lona hore ke tlo tla ke le phetela pale e monate e tswang ka hare ho Bibele. Empa pele re qala ditaba tsa rona, ke tla kopa hore re kwaleng mahlo, re phutheng matsoho, re inamiseng difahleho, re rapeleng. Ntate Modimo wa rona ya halalelang, ra leboha Jehova letsatsing lena le letle le halalelang leo bana ba hao ba leng teng mona ho tlo tla ba mamela ditaba tsena tse monate tse tswang ho wena. Hlonolofatsa ditaba tsena le bona ho ba hlonolofatse. Re kopa tsena tsohle ka lebitso le matla la Moleki wa rona Jesu Kriste. Amen. Tsatsing lena ke lakatsa re ke re bue ka ditaba tse monate tseo ke tsebang hore le di rata haholo le bana. Ke ditaba tsa ho nka leeto, haholoholo ho nka leeto le batswadi ba rona. Le a tseba he, ha le ka la bolellwa hore leeto le tlo tla le ba teng, le a itukisa, ho rekwa mefao, ho ba monate fela, ho pakwa diphahlo, sentse le tatetse le hore na hana mami, hana daddy ho itse re tlo tla re tsamaya neng. Jwale ditaba tseo ke tlo tla ke le qoqela tsona he mona ke tsa ha Morena Jesu a nka leeto le batswadi ba hae. Ditaba tsena re di fumana bukeng ya Luka, kgaolo ke ya 2, temana ke ya 41 ho isa ho ya 52. Ha re tlo tla re bala, empa ke kopa hore batswadi hae moo ka morao pale ena ba tle ba nke Bibele tsa bona ba le balle, kapa le lona le nke dibebele tsa lona le tle le bale pale ena. Mona ra bolellwa hore selemo le selemo batswadi ba Jesu e leng Maria le Josefa mmoho le setjhaba sa habo bona ba ne ba lemalletse ho nka leeto ho ya Jerusalema, ba ya moketeng wa Paseka. Le a o tseba mokete wa Paseka akere? Mokete wa Paseka e ne e le mokete o ba ketekang kapa ba leboha Ntate Modimo hore o ile a lokolla setjhaba sa bona kwana Egepeta ha e ne e le makgoba. Jwale he ne ba leeto le nkuwang ke bohle ho ya Jerusalema. Morena Jesu ha se a le lemo di 12, eba batswadi ba hae he ke mona mo ba tsamayang le yena. Jwale ditaba tsena re iqoqela hobane e ne e le lekgetlo la pele ha Morena Jesu he a tsamaya le batswadi ba hae ho ya leetong leo. Jwale leeto lena he ba ne ba le nka ba sebedisa diphoofolo. Le nana ne ba sebedisa phoofolo e feng? E mong mohlomong a ka re pere, e mong a ka re tonki, ha re tsebe fela he ba ne ba sebedisa diphoofolo. Fela e ne le sebaka se hole haholo, mohlomong e ne ka ba ho tloha Maseru mona ho ya Hlotse mohlomong kapa ho le ho feta. Jwale diphoofolo ha di tsebe ho tsamaya ka pele jwalo ka koloi. Jwale ba ne ba nka matsatsinyana a mangata ba ntse ba robala tseleng, ba robala ka hara ditente tsa bona, hoseng ha ba tsoha ba tsamaya hape ho fihlella ba bile ba fihla Jerusalema moketeng. Ha ba fihla moketeng moo, Morena Jesu a thabile fela, a bona ho batho ba bangata. Ya ba yena o se a bone batho ba bangata ba bokaneng, bo ntate ba bangata ba ntse ba bua ditaba tsa Ntate Modimo. Ya ba yena o se a fihla ka hare ho bo ntate bana, a ba mamela, a thotse a itse tu, a itlhomphile. Ya ba ka morao ra mamele, ya ba le yena o se a bua, a ruta bo ntate bana, a ba ruta, ba mo botsa dipotso tse thata. Ya ba ntsa di araba fela. He, bo ntate ba ne ba makala. E ne e le matitjhere a molao, ba ne ba le ka hare ho tempele ha taba tsena di ntse di etsahala. Ya ba makala hore ngwana mokalenyana o tseba hakalekale ditaba tse kgolo tsa lentswe la Ntate Modimo. Ba makala hore na ebe ke ya jwang ngwana eo. Empa he ya ba thabile, ba utlwa ngwana ya bohlale hakalo ya lemo di 12. Ya ba o qeta nako yohle ya mokete oo a ntse a le ka tenteleng ka moo a bua ditaba. Ya re ha se le nako ya ho kgutla, ya ba jwale ha sa hlokomela le hore e se le nako ya ho kgutla. Batswadi ba hae le bona ha o so ho kgutluwa, ya ba itsamaela le metswalle ya bona,
le ba lelapa jwalo ka ho no tsamauwa pele e ka re ke a bona ba nka dithoto tsa bona ba tlama ba beha hodima diphoofolo ya ba ha ba bone Jesu ha ba ntse ba etsa tjena empa ba nahana hore e ka nna ba o ba bang ba lelapa kapa o ba bang ba metswalle ya ba hwa tsamauwa ho tluwa toropong eno he ya Jerusalema ho kgutlela ha bo bona. Mantsibuya ka mora letsatsi lohle la ho tsamaya ho so ho bewa ditente he ke mona moo ba bona hore jwale ngwana rona o kae ha ba bone Jesu ba qalella ba mo batla mona hayo ba mo batla ho metswalle ba mo batla ho ba lelapa Jesu ha ayo kona ba phaphamang ba hlokomela hore jowe a tseba re lahlile ngwana re siile ngwana morao ya ba mme Maria le ntate Josefa ba etsa jwang ba qalella ba matha ba kgutlela kae Jerusalema ho batla Jesu ha ba fihla Jerusalema moo ba ya ka nqena ba mo batla ba ya ka nqena ba mo batla ke batla ho nahana hore na ba ne ba tshwile jwang le nana ne ntse ba reng ha ba ntse ba mo batla ke nana ne ntse ba hweletsa Jesu e mong a hla ka nqena Jesu e mong a hla ka nqena Jesu ya ba ha ba fumane Jesu le a tseba hore na ba fumane Jesu ka mora nako e kae ba mo fumane ka mora matsatsi a mararo ba mo fumana le kae hona mane tempeleng mme sala a fihlela teng ha ba fihla ba mo fumana a kene ka hara bontate ba baholo fela a bua a ruta ya ba mme Maria o sa matha a ya ho yena a re a o ngwanaka o re etseditseng tje hobaneng ha o re entse hampe ya ba Jesu le yena wa ba makalla hore ke le entseng ne le sa tsebe hore ke tlameha ho ba ka ntlong ya ntate e le ha Maria a bontsha hore nna le ntate wa hao ha se jwalo ho batla re ne re sa tsebe ho kae empa Jesu a etsa ba tsebe hore yena sebakeng seo ana ka fumaneha ho sona ke tempele ya ntate Modimo moo a etsang mosebetsi wa ntate wa hae ebile tempele eo o e bitsa ntlo ya ntate wa hae batswadi ba hae ha ba ka ba utlwisisa hore na Jesu o bolelang ha ntse a tjho jwalo empa ditaba tse Maria a di boloka pelong ya hae ya ba kgutla ba nka leeto le kgutlelang hae ditaba tsa palie di fella mona empa ke rata hore pele re arohana nna le lona re ke re ithute hore na molaetsa o ho nkang paling ena ke o feng ke na le melaetsa e mene e re fumanang paling ena molaetsa wa pele kwa hore he ho monate ho nka leeto le ba malapa a bo rona jwale he malapeng moo le bolelle bomme le bontate hore ha ba nka maeto a kereke ba ya kerekeng sabata le sabata ba tsamaye le rona ba seke ba re siya hae ha ho bua camp meeting ba tsamaye le rona hobane batswadi ba Morena Jesu ba re bontshitse mohlala o jwalo ebile ho safe haholo ho tsamaya le batswadi ba rona ho monate taba ya bobedi e re ithutang paling ena ke hore Morena Jesu ha fihla ka hare ho kereke o ile a thola o fihlile a itlhomphile a mametse haholo ka hloko mme ile a ha se a mametse seo se ile sa mo fa monyetla hore le yena a tle a bue jwale he bana re ithute hore ha re fihla kerekeng re thole re tu re tsamaye ka hloko re dule moo re lokelang ho dula teng mme re mamele matitjhere a rona hantle moo re sa hlakelwang re botse dipotso e le hore le bona ha ba re botsa hore na re ithutile eng re be re tseba ho ba arabela hobane re ne re entse jwang re ne re thotse re itlhomphile re be bana ba itlhomphang ka hare ho kereke hobane re ithutile hore Morena Jesu le yena o ne a etsa jwalo ya boraro e re ithutang yona ke hore Morena Jesu potso e nngwe le e nngwe eo ba neng ba mo botsa yona o ne a e arabela mme a ba fa karabo tse nepahetseng jwale re tle re ithute hore le hona tje Morena Jesu o ntse a le teng ho araba dipotso le dipelaelo tsohle tseo re nang le tsona haeba ho na le ntho o batlang ho e botsa Morena Jesu rapela ebe o bua le Morena Jesu ebe o mo botsa ditaba haeba ho na le ntho o batlang ho e kopa khumama
o rapele o bue le Morena Jesu, o bale Bibele, o utlwe hore na Morena Jesu yena o batla ho ruta eng, mme ditaba tsena re tle re bolelle le batswadi ba rona hore re di etseng ha mmoho. Ya ho qetela e re ithutang yona mona ke ya hore batswadi ba Morena Jesu ya re ha ho se ho tsamauwa, ya ba jwale ba se ba phathahane ka dintho tse ngata, ba lebala ngwana. Ke batla ho nahana hore mohlomong e ne e le dithoto tse ngata, ba ntse ba paka fela ho so kgutluwa, jwale ba qoqa le metswalle ya bona le ba lelapa, e le ntho tse ngata fela. Ya ba jwale ba se ba sa hlokomele hore ba shebe hore na ngwana rona o ntsa le teng, re ntse re tsamaya le Jesu na. Ya ba se ba tsamaya ba tlo hlokomela kgale kwana hore Jesu ha ayo. Jwale e nngwe hape ke ya hore ha ba kgutla ba tlo tla ba batla Jesu, ba fihla ba mo batla sebakeng se fosahetseng, ba ne ba sa tsebe hore ba ka hla ba le ba tempeleng ba mo fumana teng. Jwale rona le rona re le bana, ha re ke re hlokomeleng dintho tse ka re tlosang ho Jesu. E re ha ele nako ya thapelo, ebe jwale re hana ho tloha TV kapa re hana ho tlohela difono kapa dithoe tsa rona kapa papadi, ebe jwale re lebala hore re bue le Jesu. Morena Jesu o batla hore a be pela rona ka dinako tsohle, re se ke be ra mo lebala. Morena Jesu o batla ho ba le rona papading, o batla ho ba le rona sekolong, o batla ho ba le rona hae. Ha re tle re hopoleng hore re tsamayeng le Morena Jesu ka dinako tsohle. Jwale Morena Jesu ha re mo batla, re tla mo fumana kae? Re lokela ho tseba hore Morena Jesu ha re mo batla, re mo fumana thapelong, re mo fumana ka hare ho lentswe la hae, re bala Bibele, mme re mo fumana hape le ha re le kerekeng, re ntse re qoqela tsona dipale tse kang tsena. Metswallenyana ya ka, ke a leboha, ke a tshepa hore le thabetse pale ena, mme le tla qoqela ba bang metswalle ya lona hore le bona ba tsamaye le Jesu, ba nke leeto le Jesu, hobane ho monate ho tsamaya le Morena Jesu. Ntate Modimo a le hlohonolofatse, a le etse hantle, a le boloke ho fihlela re kopanang hape. Ke kopa re etseng thapelo. Ntate Modimo wa rona ya halalelang, re leboha pale ena e bileng monate haholo, eo re thabetseng re le bana, mme re kopa hore ntate o tlo ho thuse hore ho tloha tsatsing lena re tle re dule re hopola hore Morena Jesu o batla ho tsamaya le rona. Jwale le rona re se ke be ra mo siya ha re le papading, ha re le sekolong, ha re le mahae. Ntate Modimo o re thuse hore re nke nako ya hore re bue le yena ka thapelo le ka ho bala Bibele. Re kopa tsena tsohle ka lebitso le matla la Moleki wa rona e leng Jesu Kreste. Amen.